La primera papilla de Anthony. Y está comiendo. Este es su plato. Antonito, acá está su platito. Y también rico. Mm. Rico. Pasa, mi amor, pasa. Pasa, mi amor, pasa. Rico, ¿ves? Rico, el platanito. Rico, rico, mi amor. Es una vitamina para ti. Estás comiendo, ¿ves? ¿Cómo se llama este su plato? ¿Qué plato es? Paw Patrol. Paw Patrol. ¿Quién le compró? Papá y mamá, los dos. Y hermano. Y hermano, para que coma su comida, Anthony. ¡Qué rico! Riquísimo. Piensa que este video es para que le mande a Jesús. Come, papá, come. Piensa que este video le voy a mandar a Jesús. Llevas mucho más cuando eliges Clorox. Llevas el poder de eliminar hasta los virus como influenza, SARS-CoV-2. Realmente. Es rico, papá, rico, rico. Pocha. Riquísimo, riquísimo, ¿ves? Rico la papilla. Rico, ya está. Rico, mamá, pasa. Pasa, mamá, pasa. ¿Ya? Yay, terminó. Solo falta Falta poquito, ¿ves? Yosh, mira cómo se come su comida con su papilla. Rico. Riquísimo, ¿no, papi? ¿Anthony? Rico, mamá. Rico, mamá. ¿Ves? Mira. ¿No ves que está haciendo endulzar? Es que mira, así ya le estoy agrandando. Ya está. Pásame, papi. Muy bien.